Hai guys, selamat sore. Jadi aku tuh ada beli slime dari Slimation atau Cavella. Nih guys, baru aku tuh cuma beli satu yang Choco Banana ini, dan malah datang dua dong. Thank you so much Cavella. Aduh, langsung aja kita mainin ya guys. Ini wanginya enak banget, gila. Kayak wangi coklat banana gitu gak sih? Enak banget. Wow. Guys, ini enak banget, gila. Dan kayak super imut banget sih menurut aku. Kayak apa sih, ornamentsnya tuh imut banget. Dan teksturnya juga enak banget pastinya. Aku suka banget sih, ini kayak teksturnya enak banget. Aku juga suka banget wanginya, gila. Lanjut next video ya guys. Hai semuanya, selamat siang. Jadi ini aku mau lanjut review slime Cavella yang Glazed Peach. Ini by the way extra. Thank you so much kak. Sebenarnya tuh aku niatnya pengen nge-reviewnya kemarin, cuman kemarin kayak super mendung dan hujan gitu. Ini wanginya enak banget, gila. Kayak wangi peach beneran gitu, enak banget. Dan warnanya juga super cantik dan amat sangat glossy guys. Ini super enak sih guys tuh. Slime Cavella tuh emang seenak itu guys, kayak udah gak usah diragukan lagi. Bener enak banget deh guys pokoknya. Enak banget. Dan dia juga thick gitu, pokoknya enak banget deh guys. Nanti kalau Cavella ada restock lagi, kalian wajib snatch ya guys. Soalnya slime-slime tuh kayak bener seenak itu guys. Once again, thank you so much Cavella buat ekstranya, harusnya gak usah repot-repot. Nah guys, ini aku ada haul slime lagi. Yang ini sekarang dari Chivero atau Rira Squishy Shop. Ini baru aku dapat 2. Soalnya aku tuh belinya kepisah gitu loh guys. Aku itu beli yang ini dulu, terus baru beli yang ini. Jadi kita mulai review dari yang ini ya. Ini tuh yang Dumbo's Butter. Ini enak banget guys. Ini baru itu udah sampai kayak dari beberapa hari yang lalu, cuman baru aku spamin hari ini. Tapi dia itu cantik banget, glitternya dan segala macam. Dan lightingnya hilang. Aku suka banget glitternya tuh kayak cantik banget gitu. Dan dia juga super soft dan bisa inflate. Kemarin tuh udah sempet aku inflatein dan bisa inflate gede banget. Dan ini aku pengen inflatein lagi guys. Terus ini bener, aduh jadi fluffy banget dan enak banget. Aku yakin ini harusnya bisa inflate lebih gede lagi, cuman ini ya pegel guys. Tapi ini dia udah super fluffy dan enak banget. Enak banget. Lanjut guys, ini dia nggak bisa ketutup soalnya kan tadi habis aku inflating dan nggak bisa ketutup guys. Nah next aku udah beli yang peach silky pudding ya, kalau nggak salah namanya, pudding base. Ini wanginya mantep banget sih guys, enak banget. Dan teksturnya juga super enak. Tada. Enak banget guys. Seketika gelap banget guys, kayak bener gelap. Lightingnya hari ini emang kurang mendukung nih guys. Tadi cuman kayak sempat lighting sebentar banget, terus hilang, terus nanti balik lagi hilang, balik hilang. Tapi ya udahlah ya guys. Yang penting tadi dapat thumbnail pakai lighting. Kemarin itu lightingnya juga kurang bagus, makanya aku nggak nge-spam kemarin. Tapi oh ya balik ke slime-nya, enak banget. Dan warnanya juga cantik banget guys. Hai semuanya, happy weekend. Jadi beberapa hari yang lalu aku udah dapet paket. Ini dari Cinicol atau As Cantik Spam. Ini aku udah beli 2 slime, cuma dikasih ekstra. Ini lucu banget sih, slime-nya kecil banget, tapi thank you. Nah ini aku udah beli 2 slime. Ini yang pertama kalau nggak salah soya bean curd ya. Ini wanginya enak guys, aku suka. Kurang tahu sih wangi apa, tapi enak. Teksturnya juga enak banget. Wow, ini enak banget guys, serius. Teksturnya tuh pas gitu, nggak kepadatan tapi nggak terlalu lembek. Next ini yang peach popping boba. Ini dia thick banget. Ini dia cute banget sih guys. Ini ada kayak boba warna pink, terus ada bunga-bunga sama meses warna pink. Super cute sih, cuman menurut aku masih agak kepadatan, tapi nggak apa-apa. Dan ini wangi peach, enak guys. Nah ini sih aku suka banget, enak guys teksturnya. Hai semuanya, selamat siang. Jadi aku ada beli slime guys dari Sugar Slime X. Pertama aku dapet ekstra banyak banget. Aduh, thank you so much. Bener-bener banyak banget sih. Sama dapet ekstra ini juga guys, gila gak sih? Itu tuh dia cloud slime.
Thank you so much, si Joy sama si Anet. Oke lanjut, ini slime yang aku beli. Itu yang si Stagor itu lucu banget. Mau aku buka-bukain dulu. Guys, akhirnya kebuka juga. Gemes banget. Ini tuh aku ngebukanya perjuangan banget sih, tapi gak apa. Ini gemes banget. Ini pertama slime yang ini. Ini aku gak ngerti ini ceritanya apanya. Mungkin kayak sausnya gitu lah ya. Ini yang clearnya. Ini gemes banget sih guys, beneran deh. Pokoknya pengen campurin semuanya deh guys. Aku mau campurin. Ini aku tuh by the way beli slime ini, soalnya kalau kalian tahu mamiku tuh kayak jualan sosis kentang goreng gitu. Kayak as a side job gitu. Jadi kayak ini slime itu bener-bener cocok banget. By the way ini warna akhirnya jadi kayak gini. Guys, ini seru banget sih slime-nya, kayak nyampur-nyampurin itu seru banget. Hai guys, selamat siang. Jadi kemarin-kemarin itu aku udah beli slime. Ini dari New Slime Shops. Ini aku beli yang Silky Milky dan dia enak banget guys. Kita keluarin ya. Guys, ini dia enak banget. Dia tuh kayak wanginya juga enak banget. Kayak wangi susu gitu gak sih? Gak tau. Dia enak banget wanginya, kayak manis-manis gitu. Aku jadi throwback banget ke masa-masa slime 2016 gitu. Aku tuh emang udah kenal slime lebih lama daripada squishy. Gila sih, throwback banget. Kayak dulu tuh slime dijual di bazar-bazar gitu. Sekarang kayak udah dikit banget gak sih yang ada bazar slime gitu? Atau malah gak ada? Coba komen guys, kalian udah kenal slime dari tahun berapa? Kalau aku sih kayaknya dari 2015, kalau nggak 2016 deh. Tahu sih, lupa guys. Kalau kalian kapan? Coba komen.